Toz, çamur ve asfalt olmağanını Lelâ İslâmova Aqmescitniñ Solneçnaya dolina degen mikrorayonında yaşay. Bozuq yollar meselesinen endi bir qaç yıl devamında küreşe. Prosim, çtoby nam vosstanovili našu ulitsu, potomu çto osenью i zimoy nevozmojno hodit. Eşço hoçu skazat, çto v teçeniye dvuh let, kogda stroilsya detskiy sad, spuskali tehniçeskuyu vodu na našu ulitsu. Mı vot podhodili süda s devoçkami, prosili, çtob oni ne spuskali i govorili, poçemu vı spuskayete. İşçiler bu vaziyetni tefsir etmege red ettiler. Yerli sakinler defalarca memuriyet vekillerine yazma şekilde muracaat ettiler, amma olarğa menfiy cevap keldi. U nas mnogo obraşeniy po etomu voprosu. Sootvetstvenno, v çasti Solneçnoy dolinı administratsiya provoditsya meropriyatiya po razrabotke PPT, PMT i utverjdeniya voobşe uliçno-dorojnoy seti mikrorayona Solneçnaya dolina. I tolko posle etogo vozmojnı meropriyatiya po kapitalnomu remontu ili stroitelstvu. Lugovoye qasabasınıñ sakinleri bala bağçasınıñ quruluvını çoqtan beklediler. Amma qurucılıqnen beraber yollar da dağıldı. Atta qomşularnıñ qoralarına zarar ketirildi. Yağmurlar yağğan vaqıt bu yerde keçmekniñ çaresi yoq, maşinalar çamur içinde batıp qalalar. Bala bağçasınıñ reberi evelden bala bağçasına alıp kelgen üç yol asfaltnen töşelecek, dep işandırğan ediler. Sadik sdan, k dorogam еще никто не приступает. Поэтому я не знаю, в таком хаотическом состоянии наши дороги, последствия мы не знаем. Вот уже лето приходит. Yerli sakinler ruhtan tüşmeyler ve çeşit idarelerge yazmağa devam eteler. Amma netice olurmı, bu bir qaç vaqıttan soñ bilermiz. Мы вас prosim, sdelayte nam dorogu. Elmaz Ablakimova, Sevilya Memetova, Akim Bekirov, Millet içün.